Hey chuirde, is mis Simon le go lasbog. Is as cuidóir chun le duna nálma agus tá méid sa kidhíonn seo a cholesterol scoba le lia. Tá méid denna stuidir ar an dlíag sa flitiacht, agus tá mé na cónaí is céim cónaí ar bord na Gaeilge. Is teathaí an bhfuil ceithre clagin is fiche na cónaí, agus is é aim an te ná an Gaeilge chuchan cin ar fud an campus. Bhí an deá agin son ní chumar but coola mé who is thaira. Bhí an urlór just like prava. Sure ceáil ri na hiad, bhí mé sála. Is teil an mór bhhainmuid, gad daine na dlúcáirde. Agus na tácha deagragan, tá mid mar a bheith fudan mór a bhhainam. Harfa 9 o'clock. 8 o'clock, harfa sin? Yeah. Ik mention sin. Slána carte. Slán. Ar gealgar Gaeilge gríomh muid a líg, réití mu go maiile hiile. Is chuirde den scaimmuid, agus muid a gagur na hacadí ar fud an campus. Tá daoine sa te ó chuileh cearan den siar. Tá chuid talan féin na gataine, agus gataine ag genú stuidir ar áhar éagsala. Mé féin go pásanta tá simagam sa flitiacht go háirithe agus crusaí rathe. Is í an Gaeilge me chead teanga, is í an Gaeilge lór me sa bháile, agus sílim go rud an teirhacht atá nar tháinig mé amach a scuidóir. Tíh muid an Gaeltacht agus mé na hónaí den cid mór, tíh muid an Gaeltacht. Go mé éitir fáil ina mé mé an Gaeilge lóirt an tamar fad casal a bheith sa bháile. Bhí mé páirte le tradseach an seo, agus do go dúir ceoltarí agus cantarí agus cinál earlis an seo sa te. Agus bín session ó bhín go minic cé bín ceartú an chomáid, agus an sin bhí mid an bula liche le gacaidí mar hampla seachtain na Gaeilge. Is sais leir an den ceol agus den cultúirí céim cónaí Gaeilge an seo, agus bín an sport ar fádagan. Well, ná is ar mór ag teartú í dóir gotí ceithir balla ag lia. Ag nuair tháinig mé se sa tead an cid mhuir, bhuaigh mé casal go raibh sa bháile. Bhí an sim ciaranna ag gach daine ar chas mé le na daine tá na cónaí leis na daine ar fud an taí. Bhín sim ciaranna agus sa Gaeilge agus sa cultúr. Daine tar an scáil inis agus iad ag smaoinú teach go thulscáil balla ag lia. Gan dát dearm lá cur seair céim cónaithe bord na Gaeilge. Tá tú déanamh rudneart dat a hanga náisiúnta dat a hanga uthis. Agus fiú man bhfuil agad a coppla facail agus tú tíh muidan céim cónaí Gaeilge. Bín fáilte duid an seo a gcónaí.